Hi, is Misha Dahi on tá an dúlagam sa dúlara. Iniu baimujeg fólam cén cui Marcóirí Gairdín a dhéanamh. Seo a méid a bhaid ag tastal wet. Paint acrylic, scuba paintála, cloca, palaid. Tá cinálcha agsúla glossy curtha sa Gairdín agam le cúpla bliain anuas ach orintha ní bhíam se cinse cén áit ar chur mé cén rud. Mar sin taithtín Marcóirí Gairdín uan. Fuoi cloc mhór ó Nóirdín nó ón seo áitiúil. Tá mé chun carradíana, tá rionde dahan an seo agam ach níl rásta ina measc, ba buine agus stear go bheasca le chéile chun da cearta á. Bé an da glas ag taithtal freisin. Anis tá muid ré chun an carréide feintáil. Anis caiimmuid fáileadh go dtí go mbeidh an féint trimithe. Seo cheann na thosaigh mé ar maidin. An mála é? Anis tá Marcóirí Gairdín na álainn agam. Anis ní chalí mé ba chuid glosaí ná torthaí a rís go deo mar gheall ar mo chuirde beaga seo. Sin é bhaim se nniu go dtí na céad ó eile, slán go fóil.